Welcome to the naval base of Toulon, where the French Navy, DGA teams and their industry partners are currently conducting the midlife refit of aircraft carrier Charles de Gaulle. For the next 18 months, several major systems on board, including sensors and combat systems, will be replaced and updated. Alors, je suis le capitaine de corvette Tanguy, je suis le chef du service lutte au-dessus de la surface à bord du porte-avions Charles de Gaulle et donc je suis le responsable du central opération. Alors le CO est complètement vide en ce moment parce qu'on le modernise complètement. On a changé un certain nombre de capteurs, des radars, de l'infrarouge, des moyens optiques et on change tout le système de direction de combat, donc qui intègre les informations de tous ces senseurs et qui les affiche sur le système de direction de combat, donc qui nous affiche la situation tactique créée à partir de ces senseurs. Donc ce système est complètement modernisé pendant cette refonte à mi-vie. Les principaux avantages, c'est que les changements des senseurs vont nous apporter de la longe, on va avoir des performances qui seront meilleures, on verra plus loin, plus haut, de manière plus précise, et le système de la modernisation du système de combat va nous permettre d'intégrer plus d'informations qu'on pouvait le faire auparavant. Également, on sera en mesure, pendant plus longtemps encore, de dialoguer avec nos alliés, puisque la situation tactique, l'objectif c'est de la partager pour échanger nos informations avec nos alliés, avec les escorteurs, avec nos alliés, et recueillir les leurs, et donc pour avoir une situation qui soit plus grande. Et donc l'évolution du central opération permettra de continuer, puisqu'on le faisait très bien avant, mais on le fera mieux encore, et pour plus longtemps à l'avenir. Les senseurs que l'on va changer, c'est le plus emblématique, c'est le radar de veille tridimensionnel. Donc on avait un J11 que l'on remplace par un Smartess Mark II. On va également changer les radars de navigation. On avait des radars qui étaient d'une technologie un peu plus ancienne et on va avoir du Scanter 6002, ce qui est un radar qui est moderne et extrêmement performant là aussi. On va ajouter les OMS-NG, on va ajouter de l'Artemis, donc de la veille, un système de veille IR qui va nous donner un certain nombre d'informations supplémentaires. Tous ces capteurs, encore une fois, étant intégrés dans le système de combat et ça permet de corréler les différentes informations entre les différents senseurs. Bonjour, je suis responsable du programme de modernisation du système de combat du porte-avions Charles de Gaulle. C'est un système aujourd'hui que l'on va moderniser après 15 ans d'utilisation sur le bâtiment. On va le moderniser essentiellement pour modifier ces technologies qui sont devenues pour certaines obsolètes. Donc on va pour cela remplacer d'une part le cerveau du système de combat qu'on appelle le CNIC-8, pour lequel on va le transposer sur de nouvelles technologies informatiques. On va également moderniser son système de communication avec également de nouveaux services qu'on va fournir à la marine pour pouvoir communiquer avec les autres unités ou communiquer également à l'intérieur du bâtiment avec toutes les personnes qui sont à bord. On va également moderniser les réseaux informatiques du bord pour leur donner des plus grandes capacités pour tenir compte des technologies actuelles. On va également moderniser le système de navigation du système de combat, ce système qui permet de transférer vers tous les équipements les informations de position et d'attitude du navire, ainsi que les informations sur le vent, la météo du navire. Tous ces systèmes combinés, ils permettent d'une part de refournir au bâtiment de surface une nouvelle jeunesse, de façon à lui redonner des capacités opérationnelles qui, si on n'avait pas modernisé ces systèmes-là, seraient devenus obsolètes d'ici le futur arrêt technique majeur numéro 3. Donc il faut remplacer des systèmes de façon à éviter qu'ils tombent en panne d'ici la TM3. On va, par cette modernisation, redonner une capacité pour permettre au bâtiment de naviguer et de remplir ses missions jusqu'à sa fin de vie. Donc là, c'est une modernisation à mi-vie. On va également, par ce biais-là, donner quelques capacités supplémentaires ou améliorer des performances de façon à être au même niveau que les autres unités des autres nations qui participent aux opérations combinées avec le porte-avions dans le cadre de l'OTAN.
DGA is responsible for the modernization of the combat system. We are responsible for replacing all the obsolete equipment that are installed on the aircraft carrier, and so this equipment can be radar systems, optical devices, infrared devices, and also computer systems, what we call the combat management system. There are three, I would say, several advantages to use this shore integration facility. The first one is that we can perform as many tests as we want. We don't need the equipment to be put on the aircraft carrier and the aircraft carrier to be deployed at the sea to perform our tests. We only need 20 people here to operate the shore integration facility, and this has to be compared to the 1,200 people that belongs to the aircraft crew. So we save time, we save money, and in the end, since we can perform as many tests as we want, we are sure that the equipment that will be installed on the aircraft carrier are fully robust and fully tested. So we are today in Saint-Mandrier, which is close to the French naval base of Toulon. This is the site where the equipment which are going to be installed on the French vessels are first tested. And the radar that you see behind me is the smartest that is going to replace the DRB-11G that is currently in service on board the aircraft carrier Charles de Gaulle. The smartest that you see here is a latest generation of air surveillance radar. It's actually an air surveillance and surface surveillance radar. It is able to track targets up to 250 kilometers for the air target and 80 kilometers for the surface target, and within an elevation of 70 degrees. It is using the multi-beam technology, so to have the best possible accuracy and the best possible treatment. It is also a renewed processor, so we have the optimum that can be taken out of information treatment. And the last thing I could say is that this radar is not only a wonders of technology, but this is also a bestseller to 35 navies, I think, around the world, including 5 navies from NATO.